Солтүстік Қазақстан облысы Уәлиханов ауданы Қайрат ауылының менің туым, менің отаным атты челленджді жас Қайрат ауылына тапсырамыз. Қазақстан! Айла! Bir el var Siledinin jağasında. Balaymın dünyelik barasılığa, kisilik akesi men anasında, kişilik jas ösbirin balasında. Bir el var Siledinin alabında, jatatın dövür tolkıp şanağında, tağdır şögür olsun tabanında, zaman söyley almaydın kabağında. Bir el var Siledinin mal suarğan, janılmaz amandıkpen hal şıraudan, şıraq dep tirisine jal şıqarğan, әр уақытты өлшіні қан шығарған тау жоқ. Ағаш аздау таң даласы, бұл елге қарап тұрып таң қаласын, ақ таңның арайынан арбағасы, Бозторғай шырылынан жандауасы. Бұл жұртты бейді өзгелер далалықтар, даланың самалында даналық бар, бұл жұртты түсінбейді қалалықтар, бұл жаққа кешетед жаңалықтар. Даладан мінезімде таны қарғам, Арман, ұлдарының бәрі дарлан, даладан даралықты таңып алған, қазаннан қаралықты жағып алған. Адамы заң ұғынбай, ән ұғынған, бойдағы қаны жырдан, жаны нұрдан, алыстан қонақ келсе жаны құрбан, сұрамай ақсар басын алып ұрған. Болмаған асқан еті көкі жасық, қабағың аттанарда кетед ашық, мен айтқан өр қыпшақтың мекен асық, Миман бол әуреленбей, шетел асып, бір ел бар Сілетінің жағасында, баларым дүниелік барасылға, бір қонып, сый құрметін көр елімнің, сосын айт кетесің бе, қаласың ба. Ассалаумағалейкем! Бармысың қазақ елі? Баршамыз ұлы дала елінің ұлық мерекесі, тәуелсіздіктің 30 жылдық Мерей тойына орай ұйымдастырылып отырған менің туым, менің отаным атты челлендж аясында бас қосып отырған жайымыз бар. Әрбір елдің жылнамасында оның жаңа тарихының бастауы болған тағдыр шешті таңдары болды. Біз үшін жаңа дәуірдің арайлы таңы 1991 жылы 16 желтоқсанда сол күні әлем көгінде Қазақстан Республикасы атты жаңа жұлдыз жанды. Биыл рухы асқақ, тұғыры биік мемлекетімізге 30 жыл толмақ. Қарапайым тілмен айтқанда нағыз елдің жасында ұлы мақсаттардың басында тұрмыз. Осы бір тарихтың ұзын сонар жолында Азаттық деп ала сұрған, еркіндік деп екпіндеген халқымыздың мұратын орындау, бақытты бүгінгі ұрпақтың еншісіне тиіпті. Кең байтақ жерің, найзаның ұшымен, білектің күшімен, көзінің қарашығындай қорғап қалған қазақ бабамыздың аманаты аяқ асты ете алмаспыз. Ертеңгі ұрпақтардың болашағы үшін жеріміз масайрап, Көк байрағымыз көгімізде асқақтай берсін дегіміз келеді. Әмин. Алхамдулиллях раббил алямин. Әмин десең берейін бата, нарсын қыдыр ата. Қыдыр қияласың, періште ұяласың. Әмин. Құдайым бақ берсін, бас берсін, өмірлерің ұзақ жас берсін. Әмин. Мен тыйыл кетпес дәулет берсін. Әмин. Еліміздің шеті жаусыз болсын, ел іші даусыз болсын. Әмин. Әмин. Я жаратқан ием құдірет, берген батамды қабілет. Әмин. Әмет ақылын бақ дәулет, не тілесең де қабілет. Мына көк тұрмыз аспанда мәңгі жел бір бүрге Алла тағалам өзің нәсіп ет. Әмин. Алға Қазақстан! Алға Қазақстан! Шашу, шашу!
бақытым бағын берегем өнер паздар мен енбекті ердін берегем төс күйеттілік жері бай жұртын ерекен осы елде туып өсудің өзі негетен Қазақстаным жайлы мекенім сен дүстім білмей қайғы некенім шалқар мейірім дархан мейірім сезімен шексіз байлық екенім Қазақстаным жанашыр елім көзіңнен мөлдір қарашық едім жаңбыры жауһар ауасы керім Ata mekenim, dəl ısı menim Jeti su jauhar, sararqa salgar, zır kölge Asan ke körse, jeriyek devey, mümkün dey Ör altay nuı, ağ jayık suı, ansatsa Асығып жетем, үкідей ұшып үлпілдей Қазақстаным, жайлы мекенім Сен дүстім білмей, қайғы некенім Шалқар мейірім, дархан пейірім Сезімен шексіз, байлық екенім Қазақстаным, жанашыр елім Көзіңнің өлді Жанбыры жауһар, ауасы керім Ата мекенім, дәл осы менім Береке бірлік Әңірден тарту несібен Жоғалтпай соны Ере бер көптін көшіммен Ер бабалардан Еншегей қалған ен дала Тек тұрпақ туып Тербете тұғын бесігін Қазақстаным жайлы мекенім Сен дүстім білмей Қалқар мейірім, дархан пейірім Сезімен шексіз, байлық екенім Қазақстаным, жанашыр елім Көзіңнен өлдір, қарашық едім Жанбыры жауқар, ауасы керім Атан екенім, дәл осы менім Өлкен қазақ елі, біз Солтүстік Қазақстан облысы, Уәлиханов ауданы, Жасқайрат ауылы, менің туым, менің отаным атты челленджді Көктерек ауылына табыстаймыз. Алға Қазақстан! Алға! Assalamu alaikum. Wa alaikum. Mening tuum, mening otanim atti, kelinchilik tuda, chontoy elni tapshiramiz.